Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras. Shalom. Alama sumahita tu parminggota di Manogoton. Tapahoho marohata di adopan di bata. Martangiang naho mahita. Amin. Tapuji matu atas ya buku Eden nomor 12 ayat 1 ayat 2.
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na manopa langit dohot tanoon. Amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah, idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida, songon pangalulu ini parmahan di punguana ganupari, uju di tengah-tengah di biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala parasiroha, upaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, salehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami, jala hutangihon hami hatam nabadiai, saipayan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue nadenggan hami, upangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, di minggu ta sadarion, imasian patik papituhon, dohot lapatanna. Patik papituhon, unang ho mangalakup, dia do lapatan nii, oddo. Ikon dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asatoman rohatta jala porman, dohot pangalahota rodi hatata. Yanggo aka naung marbagasi, ikon marsi hapam marsi parhamaulan, jala marsi haholongan. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita lao mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon nahombar tupatimi. Amin.
Tatopoti madosata tuadopan ide bata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan jala ama parasiroha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikko dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubain hupangido hami. Sai sudati matorutorum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kema hata baga-baga taringot tuasa ni dosata. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Atani debata nagabi epistel di minggu tasadarion dienet sian Lukas 10 ayat sada sahatu ayat 10 tolu tajahama marsika soring. Laos didok ibana matu si seannai adong masada halak namora namar juara bagas jadi tarbortik matu ibana di pasuai saehon juara bagasi artana. Gabrijo ibana di nama mandok ibana dia do dina bege taringotuho
patuduhon ma paretongan ni juara umi, ayandang tarbahin mo beleat juara bagas. Jadi marhusari ma juara bagasi, dia nama bahenokku, ai buaton ni tuaki nama sianau ha juara oki, mamakur dang adong gogoku, manehenehe maila au. On matang sebanokku di rohaku, asa dijakon nasida au tutuku nasida, ayadung dipai jurau sian juara oki. Jadi sada-sada madijau nasa parsengiran ni iduk nai tujolona, idok ma tuna parjolo roi, sadia sigaromi tutuata, Alusna 100 bucinya, gabeninna mamandok ibana, alak ma suratmi, dungi hudul maho manuraton hatop 50. tuna asing muse didok, yaho sadia do sigararomi 100 tuhuan eme, gabe didok tu ibana, alap ma suratmi dungi suraton ma 80. Jadi dipuji namorai ma juara bagas nageduki, ala bisuk pambahenai, ay umbisuk do anak portibion, asa anak hati uroni mengakupi donganna saroha. Aupe udok ma dihamu, lului hamu ma dihamu, ale-ale marhite-hite mamon nageduki, asa ia dung sudai, gabe dijakon mahamu tu bagasan akka parmianan sugut. Ia haposan halak dina umotik, haposan maibana nang dina godang, yang go geduk ibana dina umotik, geduk manang dina godang. Asa maloso haposan hamu mangaradoti mamon nageduki, isema atong pasahaton tuhamu arta natutui, Jalan ulos haposan taringotu bagasan naliban, isema ulo mangaleho tuhamu na tuhamu hian. ayat 10 rap hita, dang haoloan sada anak somang dua iduk, sai hosoman nadu nasada, haholongan nadu nasada nari, obaran nadu nasada, toisonon nadu nasada nari, dang haoloan hamu debata rob momoni. Ido sahatna martua doak kana tumangion hatani debata jala na peopsa. Amin.
Taha tidako ma haporsiatai, songon nahina tidako ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagebegabean sia todi porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanutorur, intanganom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na soha tudosani, isima ibana pay mamulak sugo tutano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sugot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tikting di Huriata, Minggu. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 September 2022. Partangyangan Wik. Ganup ari Rabu pukul 10 siawib, patupawan di Huriata do partangyangan Wik, marhite tatap muka di gereja, dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun, pinangido tuhita, asa mandohoti partangyangani di gereja, manang di bagas tabe. Parheheo na poso bulung. Minggu sadarion 8 September 2022 di parmingguon pukul 10 tolu dohot pukul 10:30 di patupado ibadah puncak parheheo na poso bulung HKBP Rawamangun, aka petugas kolektan, penerima tamu siana poso bulung, jala adong do tortor lagu pujian, jala mandok hata donasida sipul manjahat tikting. Na poso bulung HKBP Rawamangun asaria mandohoti parheheoni. Pesta Gotilon Tahun Kesehatian HKBP Rawamangun. Perayaan Pesta Gotilon Tahun Kesehatian HKBP Rawamangun naing patu paut tama di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 mulai pukul 12 WIB. Dohot tema HKBP Rawamangun diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Perayaan Pesta Gotilonon melibatkan sude ruas nihuriata sian ganup wik, ima pasahaton silua, tandani hamauliatota, disiala pasu-pasu naung tajalo sian tuhata marhite gareja. Jala ditiki pasahaton silua ganup wik dipatupa do tortor dohot gondang. Ibadah penutupan Pesta Gotilon dipatupa hari Minggu 16 Oktober 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. Dipangido tusude ruas HKBP Rawamangun asa berpartisipasi di perayaan Pesta Gotiloni. Sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 di Sude Parmingguon dibuka do bazar UMKM, usaha mikro kecil menengah, na nidohotan ni 20 halak sian ruas ni huriata. Ala UMKM-on sian ruas ni huriata do, arop doroha asa sude hita mendukung jala berpartisipasi. Dipangido tu sude ruas asa totop menjaga hak yason, jala mematuhi protokol kesehatan. Pendaftaran sidi khusus. Gereja membuka pendaftaran sidi khusus jala aka syarat dohot hatut tuan boima dijaha di harotas tikting manang web HKBP Rawamangun.
Formulir boima dibuat di kantor sekretariat Garejata, Jalapuka Atama Pangajarion akhir bulan September 2022. Konven HKBP Distrik Walu Jakarta, Senin 10 September 2022 pukul 10 WIB, maringanan di Gereja HKBP Sutoyo, di Patupado Konven HKBP Distrik Walu Jakarta. Tuan rumah pelaksanaan konven Imasian HKBP Rawamangun, HKBP Pulau Mas, HKBP Pulau Jahe, HKBP Pulau Asem, Dohot HKBP Sutoyo. Sude Pandita Rap Dohot Keluarga, Pendeta Pensiun Dohot Ina Sarpat, HKBP Rawamangun, ni undang mandohoti konveni. Kebaktian Padang Seksi Paropuan Huria SPH, Kamis 22 September 2022, maringanan di Buperta Cibubur Pendopo Kempi 2, Patupaundo Kebaktian Padang Seksi Paropuan Huria HKBP Rawamangun, Pinangido Tusude anggota Seksi Paropuan Huria mandohoti kebaktian Padangi. Fellowship Praremaja, Minggu 25 September 2022 di Parimingguan Praremaja di Patupado Fellowship dohot tema Aku dan Kesalahanku. Sude Praremaja HKBP Rawamangun asa mandohoti Fellowship I. Persembahan tahun, pelean tahun, nunga masuk hita tu bulan September tahun 2022, akar ruas ni huriata nong pasahat persembahan manang pelean tahun 2022, holan 24,80% sian 2.660 sia keluarga. Ruas ni HKBP Rawamangun. Pina sunggulhon tu hita ganup naso pasahaton pelean nadope asa di pasahat matu situawik manang tu kantor sekretariat marhite bendahara Huria manang boima ditransfer tu rekening Huria Bank Mandiri nomor 006 00 9270 4596 dan rekening BRI nomor 0386 01 001 243560. Jala bukti transfer asa di WA tu bendahara Huria manang call center. Presentasi week nong pasahat peliana boy di jaha di harotas tikting. Ruas Nataba, Tajalodo gabe ruas Nataba ima keluarga Ridwan Hendra Pardede, Afriana Dwi Kartika Boru Ambarita, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida. Rosian HKBP Resort Pematang Siantar 2, alamat Jalan Pemuda 2 nomor 26, Rawamangun Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Tuhata mama masu-masu hamuna gabe keluarga nadenggan di tonga-tonga ni Huria tarlumobi di Jolo Tuhata. Ruhut Parmahanion Pamicangon, Minggu Sadarion 10 September 2022, Roy Ganda Jernando Pasaribu, Sianwik Kampung Pertanian, Hona Ruhut Parmahanion Pamicangon, Alamar Bagas Naso Pamotoan ni Huriata. Namonding Sada, Nadiari Senin 12 September 2022, Nunga Jumolo Monding Sahalak Doli-Doli, Ferdinand Antoni Igel Siahaan, umur 41 tahun, anak ni Amata Saud Siahaan Nahinan, tubuh di Inata Nurmaini Boru Silalahi. Alamat Jalan Pemuda nomor 10 Sada, RT 2 RW 15, Rawamangun Jakarta Timur, Wik Kayu Jati Sunan Giri. Tuudean hari Rabu 14 September 2022 di TPU Menteng Pulo Jakarta. 2. Nadi hari Sabtu 17 September 2022 Nunga Jumolo Monding Sahalak Ama Tupal Nenggolan umur 60 tahun, Hinabaluhon ni Inata Situa Erida Borusinaga. Alamat Jalan Raya Bekasi, kilometer 10 Walu Gang Lio, RT 10 Sada, RW Tolu nomor 22 Jakarta Timur, Wik Jatinegara Kaum. Tuudean Sadarion, Minggu 10 Walu September 2022 di TPU Menteng Pulo.
Tuhatama na mangalehon gogo dohot apul-apul di keluarga na marsita ononi. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bahen sangap di guarna songoni matikting di huriata minggu sadarion.
Martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti aka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom adihita saluhut na. Selamat pagi. Ada sukacita? Nagabe turpuk jamita dihita di mingguta sadarion imasian pesalmen 110 ayat sada 1 ayat sia songonon ma didok. Haleluya. Mamuji mahamu ale akan aposo ni Jehovah. Puji hamu ma guarni Jehovah. Pinuji ma guarni Jehovah olat nion rodi saleleng-leleng na. Sian habisaran ni mataniari rodi hasudutan na do si pujion guarni Jehovah. Tumibul do Jehovah sian luhut aka bangso diginjang ni aka langit. Diginjang ni aka langit do hamuliaon nai. Tung ise ma songon Jehovah debatatai. Timbo ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina manatap na di akabanwa ginjang dohot na di tanoon. Ibana paheheyo na met-met sian orbuk. Di patimbul do na pogosi sian gabbo. Lao pahudulon ibana top dohot akaraja ni bangsona. Ibana payan parupuan na hol di jabu gabeina nalas roha mida aka anak na. Haleluya. Ido sahakna. Hamuna kadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus. Dak terasa hita nunga memasuki minggu pertengahan di bulan September. Nuaing diajak diturpukod do hita. Dang na baru do pe hita diajak hatan di debata puji hamu ma Jehovah tapuji ma ibana ajakan untuk memuji Tuhan selalu ada setiap saat. Jala memuji Tuhan dang ikon sian bagas joroon dak sian gerejaon. Ta evaluasi majolo hita aka ama tepat atau tidak peletakan lagu puji-pujian. Sebagai contoh molo ta jahaido ta bereng maka kiriman-kiriman ni halak. Terkadang miris do iba olo do tersinggung. Aidak sai sude aka ama mangulahon na didok ni aka media sosial. Ay orang Batak rajin sekali puji Tuhan.
nyanyi lagu-lagu rohani inna, marjoker pe inna, ditiup ma kartuna, Yesus ngolu ngabuahisi pas ngeceki inna. Jadi pakai do ende puji-pujian nih di situasi yang tidak baik. Aka hita ina. Ado endeta molo mangulah hita. Aulas rohaku dijabu molo pagi sekali amatan nunga dipasang lagu rohani. Jadi sambil mangalopa iba ngadohot be marende di aka ende naung diputar. Ale adong dotong aka hita ina. Songon nahurang hot do marende molo so ende dangdut. Ya kan? Sambil atong ditiup tanganna, maniup centong kan, kemana sambil goyang-goyang atong kan, semangat atong. Hape godang doa ke ende puji-pujian yang semangat, membuat kita lebih semangat bekerja. Sombama Jehovah kan begitu, sambil megang tongkat pel kan goyang-goyang atong ngalani ende nai. Alai bohado tujuan nih. Ahado tujuan nih puji-pujian nih. Molo di ayat sada di dok. Aka naposo ni Jehovah. Ise do naposo ni Jehovah. Dakolan hami parhalado. Dakolat situa dakola padita. Dohot dohita sude naposo ni Jehovah. Jadi berhak dohita saluhut na mamuji debata. Ini turpuk nadong di parpesamenon. Ini adalah sebuah ungkapan, ya. Ada orang yang mengungkapkan perasaannya membain ende, menciptakan lagu. Adong halak na mengungkapkan isi perasaannya berpuisi, manang membuat cerpen, cerita, manang surat-suratan. Nah jolo atong zaman nami dak boto sonari selalu berbicara dengan buku diari, ya, selalu di situ. Kekesalan pun ada di buku itu. Ini adalah salah satu ungkapan bagaimana mengeluarkan perasaan. Di sope, parpesalmen naing mandok tuhita saluhuna. Bahwa Tuhan nata somba bukan Tuhan yang biasa-biasa, tetapi Tuhan yang luar biasa, yang rendah ditinggikan, yang hina dipasangap. Tidak ada napogos, tidak adong namora. Sarupa do dibahen debata. Sampai perempuan yang dikatakan dalam natson nahol, taboto to perempuan nahol, sekalipun dia tidak memiliki anak, dipermuliakan ibana mengurus akayanakonna. Tuhan mengangkat orang yang sudah kotor dari lumpur. Oma endeni lagu pop namandok sejauh timur. Kau membuangkan dosaku dan takkan pernah kau ingat kesalahanku. Bayangkan seberapa banyak dosa nataula tidak pernah diperhitungkan debata. Debata roh sebagai pengampun. Debata roh sebagai seorang penyelamat. Pola sahat di parsilakon ibana holan asa bui hita mardame do debata. Sebelum Yesus disalibkan, hubungan antara manusia itu antara langit dan bumi jauh, ada jurang pemisah. Molo tatarik garis ditoruodo jolmai di jangan do debata gambarannya. Tidak ada titik temunya, jauh. Alay aladong Yesus Kristus diparsilakon
gabe mardomu ma 2 garis horizontal dohot vertikal. Adong ma titik temu. Titik temu na ido Nabi Noah ni Yesus Kristus lau pada mehon jolma dohot debata. Kalau seperti itu sudah selayaknya kita memuji Tuhan. Kita bukan siapa-siapa tanpa Tuhan. Kita bukan siapa-siapa, tidak bisa melakukan apapun tanpa pertolongan Tuhan. Siapa bangsa Israel? Mereka hanya sekelompok budak-budak yang ditahan oleh bangsa Mesir untuk melakukan pekerjaan rodi 24 jam. Isedo si Daud, si Tagelengi, dihina si Goliat manusia raksasa. Alai alane debata, boydo tumbang si Goliat. Kan diparekeli do. Si Tageleng neng mangaloau. Hape dah dong manang marbaju si patu nape si patu tali-tali do. Hape ya si Goliat dipakai do lengkap baju perang na. Hola sao tikdo dibuka helm Neymar, helm datong ibana. Hape ditikina dibuka helm nai, hola sehali ma dilepason kata peli langsung dohona tu jidatnya ini langsung tumbang. Siapa Daud di sini? Bukan Daud hebat dengan ketapelnya. Si Daud ini jago holan marsuling. Tapi kuasa Tuhan di situ. Isedo si Elia yang ditekan oleh si Ahab, Raja Ahab. Yang ditekan oleh si Isabel. Alai boydo ibana patu pahon tanda halongangan. Siapa kita bisa ada di tempat ini? Molo soalan ni pambahenan ni debata. Aduh, molo ngasongoni unang lupa hita mamuji debata. Ta evaluasi maju hita. Akai anak konwaing. Miris doroha ung jago donasida mengendehon akal lagu-lagu barat. Lagu barat seperti apa dari ujung ke ujung diboto do mengendehon. Hea ta ajarhon nasida lagu buku ende dot kidung jemaat. Najolo tiki dakdanak geleng dope saya hube kami do lagu najolo tong masih sistem bisa memilih lagu ya. Saya dulu ke Senen selalu beli CD kosong. Itu diisi lagu rohani sama kidung jemaat, lagu-lagu pop. Dan mungkin ada juga lagu-lagu penyanyi-penyanyi yang terkenal dengan lagu-lagu buku ende. Ya, seperti Victor Huta Barat, ya itu Rita Butar-Butar itu menyanyikan lagu buku ende dan kidung jemaat. Ima dibain di mobil, dan ngadong ende na asing. Usipak kami doa ka ende-ende pop, adong do tiki na dipasang. Torus ma ujungna gabe di luar kepala nasida ma nada. Unang maju kata-kata nada itu sudah tertanam. Ketika mereka mendengarkan lagu itu di mobil, saat mereka ke gereja, lagunya kayak yang di mobil kita. Tapi memang ido. Dan kayak di mobil kita, memang itu ende yang harus diperkenalkan. HP nuaing dangbe. Jago do dakdanak menyanyikan lagu-lagu pop. Sianon dohita tidak memperkenalkan karya Allah melalui pujian. Begitu indah tadi kornya UKKM. Mengingatkan kita bahwa di dalam hidup ini tidak hanya cukup untuk berdoa. Tidak hanya cukup untuk memuji Tuhan. Tetapi ora et labor harus berusaha juga. Kita diajak untuk memuji Tuhan karena memang yang kita puji itu adalah seorang raja. Walaupun di ayat na parjolo nakin, parjolo sahali na diajak lau mangendehon puji-pujian ima aka
naposo ni debata, tetapi istilah naposo ni debata di sini ditunjukkan kepada seluruh umat Tuhan. Molo nunga masuk kita. Itu perkenalan yang pasti kepada Tuhan. Bagaimana cara kita mengenal Tuhan dengan pasti? Kembali kepada peribahasa namandok tak kenal maka tak sayang. Kita kenal Tuhan. Bagaimana cara mengenal Tuhan? Tarasahon. Hea dohita martangi yang ditangion Tuhan tangyakta. Hea dohita martangi yang ditangihon Tuhan tangyakta. Hea. Adong naso hea ditangihon? Tidak. Dari situ kita bisa merasakan. Sekalipun saya tidak melihat Tuhan, tapi saya bisa merasakan bahwa Tuhan memberkati saya. Alai umbal gado biar ni roha na adong di bagasan ngoluta sian pos ni roha. Umbandang mampu pamanganon mamuji ibana. Unggodang do borat si taono nata pikirhon sian pasu-pasu nata jalo sian Tuhani. Alaniaha umbal gado egoista mananda Tuhan. Hape nakin ende popi sejauh timur dari barat kau membuang dosaku dan tak kau ingat lagi segala kesalahanku. Aduh. Kalau kita menyanyikan lagu itu, makanya saya kalau nyanyi lagu-lagu seperti itu suka kena ke hati, iya Tuhan ini maha pengampun. Kalau kita sudah diampuni Tuhan, kenapa lagi kita harus berpikiran jahat? Kenapa mengirimkan firman Tuhan ke grup harus ada, kenapa ini harus kirim ke sini? Semua wajib memberitakan firman kemana saja. Mau di grup ini, mau pendeta ini, mau pendeta itu, semua bisa. Karena memang firman harus disebarkan. Firman harus diperkenalkan kepada setiap orang. Supaya setiap kita beribadah bukan formalitas nadong di garejaun. Tetapi memang betul-betul kita haus akan firman Tuhan. Salah satu sukacita adalah memuji Tuhan. Itu ciri orang beriman, sukacita. Kalau kita memiliki rasa kerinduan untuk hadir di dalam rumah ibadah, itu sangat baik. Karena di dalamnya adalah puji-pujian. Itu makanya kebaktian itu tidak melulu nyanyi dan terus bernyanyi. Kan kadang ada kebaktian sampai nyanyi berkali-kali. Sudah satu ayat diulang lagi sampai berkali-kali. Kalau kita HKBP lihatlah. Suka atau tidak suka, kebaktian HKBP itu adalah paling the best. Pertama, kita bernyanyi untuk membuka. Begitu kita berdiri, di dok paragenda, di bagasan guarni di bata ama anak dohot, ton di perbadia, badia mahita sudah nadong di garejaun. Saat paragenda mandokoni badia dohita, alai dung sae i pikirata do mambai kita dang badia. Ala adong halak nahu hasogohon hadir di son gabe sogoro haku marminggu misalna. Kita sering memakai bahasa tubuh. Holan asing pahean ni aka ina misalna. Ina sama ina doon. Memakai bahasa tubuh ibana. Dicolek dongan na, eda. Ina tak. Bahasa tubuhnya menyakitkan. Gak perlu. Ido alana buasa didok molo martangyang ikom pipit si malolokta. Asa unang tabereng na mardalani, asa unang tabereng na makataya, asa unang tabereng na masam-masam. Nang penang di gereja hita nuaing toktong do hita maniup hapeta. Bagaimana Tuhan mau mengampuni kita, bagaimana Tuhan mau mengasihi kita. Kita bersahabat dengan firman Tuhan tetapi kita juga bermain dengan HP kita. Ngarepoton kan? Buado. Tulus do pamujiota tu debata. Hita mana mambotosa. HP dison Allah penolong,
Allah peduli. Dia mengangkat yang tertekan, dia meninggikan yang direndahkan, dan dia merendahkan yang ditinggikan, yang meninggikan diri. Jadi semuanya setara di hadapan Tuhan. Ya. Kembali dengan lagu pop rohani, itu selalu diingatkan. Allah mengerti segala dibiarkannya, sebab Allah coba selami kata-kata lagu itu. Allah mengerti, Allah peduli saat kita dalam pergumulan. Allah peduli, Allah mengerti saat kita sedang susah. Allah mengerti, Allah peduli dan tidak ditinggalkan kita sendirian. Waduh, mangin dehoni. Dilalamu do hata-hata endei sebagai berkat buat kita. Wah, saya juga berkat betul. Kalau memang kita tahu Allah peduli, Dia akan mengangkat kita. Manusia itu diciptakan segambar dengan rupa Allah. Sejak awal badia do hita. Hita do membayar diri ta gabe dang badia. Allah nido di Psalm 110 toluon kita diajak asa benar-benar kita mengatusi ya. Daku boto aka na tua-tua ka bapak-bapak. Ya do hubege na jolo molo jabu godang ni aka hita halak batak na di huta. Na jolo adong do perbedaan jumlah anak tangga toho do ya mang. Ganjil dohot genap. Alai dung rohak Kristen untuk tano batak sarupa ma. Sudi tangga ikon berjumlah ganjil. Buasa hita mana mambotosa molo au sarupa do sude aka ari aka tanggal alai molo hita masih ada kita orang Batak mau menikahkan anaknya membuka almanak melihat ayat harian. Oh tabo doon ayat harian non daw dak songon halak Jawa anate adong primbon tanggal primbon kan adong do kan hita daong semua itu hari sama mau hari Senin mau hari Selasa mau hari Sabtu ke Minggu semuanya sama tetapi kita unang majo hari Selasa ayah pantang ina tong molo pantang hari Selasa holan tradisi ni omakku na julu di halak Cina mau hari Selasa dang bui keluar jawinna. Hari sial nasi dah udah kudok do tu omakku. Sarupa do. Jadi puasa do mau hari Selasa godang pasu-pasu na hujalo. Jadi kita yang membuat hidup kita penuh berkat. Kita yang membuat diri kita penuh dengan pujian. Kita yang membuat diri kita lebih dekat dengan Tuhan. Bukan pendeta yang mendekatkan Anda dengan Tuhan. Bukan sintua. Tetapi diri kita sendiri membuka hati untuk memuji Tuhan. Ahado lapatani puji-pujian ini di hita. Apakah hanya mau menunjukkan bahwa suara kita jago merende? Puji-pujian itu adalah salah satu seperti khotbah yang hidup ya. Songon koordinasida itu jamita nama ngulu. Kata-katanya semuanya harus benar-benar kita pahami. Jamita sadarion naing menyapa dan mengangkat kita termasuk perempuan yang merasa diri tidak berguna karena tidak menghasilkan anak. Percaya Nats ini mengatakan semua akan dipermuliakan. Awalnya manusia perempuan pertama Hawa yang membuat dosa menggoda Adam untuk memakan buah yang dilarang Tuhan. Alai tabereng mah di perjalanan waktu tiki hehe Tuhan Yesus isi do parjolo nama mereng perempuan ditinggikan Tuhan. Jadi Tuhan tidak selamanya membiarkan orang yang ditekan. Tuhan tidak selamanya membiarkan orang yang kesedihannya berlarut-larut. Dia akan menggantikan kesedihan dengan sukacita. Dia akan menggantikan air mata dengan tawa canda. Dia menggantikan kesusahan dengan kebahagiaan. Jadi unak pola biar kita.
terus mata puji ibana ya. Tetapi kan kadang memuji Tuhan ini melihat situasi ya. Mood atau tidak, mau sedang mood rohana, marendena pe songona semangat kan. Ale mau somut endena hatope di palabat-lambat. Apalagi ende puji-pujian yang luar biasa di legato-legatoin kan begitu. Jadi artinya bagaimana contoh-contoh tadi nahudok, ise dosi Daud, hape boi do ibana manaluhon si Goliat, ise dosi Elia, boi ibana mangaleon halongangan. Ya, siapa kita? Kita semua sangat berguna di hadapan Tuhan. Alani terus mahita tapuji madebata. Tapuji madebata marhite-hite rohana iyas. Pujian nak keluar siapa mangata itu adalah satu kesaksian bahwa kita bersyukur karena penyertaan Tuhan. Karena kita sudah diberikan hak yang sama oleh Tuhan. Alani hamuna akadongan sapersian di bagasan Kristus Yesus. Marilah kita menjalankan tanggung jawab kita sebagai sisian, sebagai ruas nehuria, sebagai anak kekasih Allah. Kita akan bernyanyi terus. Karena kita yang bertanya sama Tuhan. Kita bertanya sama Tuhan dan kita yang menjawab. Dengan apakah ku balas Tuhan? Selain puji dan sembah Kau. Kita sudah banyak dapat berkat. Gudang do pasu-pasu nong tajalo. Hita do namanukun. Bah ngapa gudaku pasu-pasu jalo Tuhan. Dengan apakah ku balas Tuhan. Selain puji dan sembah Kau. Tuhan hanya mau kita memuji dan menyembah. Menyembah hanya Tuhan. Dang menyembah na asing, dang adong debata na asing, dukon ni Jehovah debata, dukon ni Yesus Kristus, dang adong be paranormal noeng, dang adong be datu dang tutu, molo datu dang tutu, unang be sidonganan naso tutui, tutu si tutu ma nata dongani, tapuji ma ibana di bagasan lasni roha, tapuji ma ibana tandani hamol ya teta ibana, tapuji ma ibana ala nunga godang tajalo pasu-pasu sian ibana. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan, ala nunga di dongani ho hami di bagasan lasni roha hai pason dameni roha adong di ingananot Tuhan lau marsaur dohotho di paingot turpukod dohami nang pegodang akasi taunon nami nang pegodang aka namambay borat rohanami mamuji ho alai di paingot diangkat ho dohami sian aka penderitaan nami diurupi ho dohami di aka segala sesuatu yang kami butuhkan. Alani Tuhan, ajar rohon kami asa unggodang do puji-pujian na huende ho kami sekeluarga do takaya nakon nami. Asa marhite Tuhan, lam tarida ma rasa syukur dan terima kasih nami tuho. Ala nunga godang pasu-pasu naung di pasato tuhami sahat tutikion. Tuhan, di bagasan tikio pemartangnya kami tu akan tua-tua nami nalansia. Naringgas Tuhan di bagasan kebaktian minggu ro nasida sian bagas nasida. Tambai mahahi pason di nasida. Tambai masilas ni roha nasida. Tambai manang pasu-pasu di nasida. Asa toktong di usia lansia nasida naung masuk nasida tu nama tua. Homa namanggohi di nasida. Aka silas ni roha nang tondim menjaga mangaramoti nasida hami napungu di sope saluhu na Tuhan pasu-pasu mahami asa mulak kami sian ingananon mambuan las ni roha dot dame nasiako songoni nang akadongan nami nasa boyro tu kebaktianon molo ala ni parsahiton Tuhan pamalu manasida songoni nang sian aka donganami na di bagasan parsahiton
Amanami Pendeta Johnny Rumah Horbo, naung liling Tuhan dirawat di rumah sakit RSCM. Holan tangamu matuhan naboy pamalum amanami panditaon. Asaboy mulak nasida, kumpul bersama aka keluarga. Tung apala masih holdo akayan ako nasida Tuhan. Nang inanami pedison, narap dot hami marminggu inang boru regar. Pargogoy maibana Tuhan. Asaboy ibana mengatur tikina lao mangurus amanami pendeta namar sahid. Dot akayan ako nasida. Pasu-pasu matoktong keluarga ni amang pandita namio Tuhan. Homa na mga lehon halongangan disahit ni amang pandita namion. Jala-jalaon nasida ma hama malum nasiak ko. Martangnya kami tong tudongan namin na marsahit. Martin Tambunan, Desmawati Borsiahaan, Torang Marpaung, Jauti Siagian, Elizabeth Glory Situmorang, Samuel Lumangaul, Budiman Sihite, Mariel Simamora, Nyonya Pardede Kartina Borsitohang, Tepena Baban, Alnot Pribadi Baringbing, Dahlia Sariani Bormani Huruk, Elpin Manik, Normani Borsihombing, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Sintua Marbun Bornenggolan, Leonard Pangaribuan, Sintua SP Hutasuit, Putihot Panggabean, Berliana Borsimanjunta, Nyonya Siahaan Borsitanggang, Las Maria Borpanjaitan, Nyonya Damanik Siti Norlina Bormanurung, KMC Hombing Situa Evangelis Tarsitorus, Nyonya Sintua Evangelis Tarsitorus Borpasaribu, Sintua Evangelis Nyonya T Pasaribu Borsianipar, TP Simanjuntak, Siti Mawar Silalahi, Nyonya Sitorus Borsinambela, Nyonya Bastar Manurung Boruaruan, Maruhum Tambunan, Situa Daulat Sitompul, Nyonya Sitorus Bornenggolan, Naomi Borutobing, Molotung adong dope akan namar sahit naso huboto hami, naso diboto akasintuana Tuhan. Homa na mga lehon pasu-pasu, sian ubat na pinangan nasida, sian rumah sakit, sian aka dokter, asa jalon nasida hama malum, jalabuy rap dohat hami dingananon, mamuji pasangapon guarmo nabadia. Akayana konami naung masuk tu perkuliahan, diinganan na daw siya kami, pasu-pasu makayana konami, asa boy sukses nasida, mengejar cita-cita nasida, asa diraih nasida kebahagiaan marhite, usaha nasida namar siajar. Akayana konami namar siajar di jolo nami, pasu-pasu tong Tuhan asa nasida pe bertanggung jawab di aka cita-cita nanang diraih nasida. Kayana konami naso dapat sikola dope Tuhan, homa na mga lehon, kemudahan di nasida lalu mengikuti aka persiapan-persiapan untuk masuk perkuliahan di aka arena mangihut. Yana konami naung karejo, pasu-pasu makayana konami pakai manasida songon alatmu, lau mamari tahun barita nauli marhite sian aka ulau na diulat tangan nasida. Molotung adaung siak kami akayana konami naso dapot dope parkarejuan. Tuhan urupi lehon semangat di akayana konami asa terus berusaha, Allah boto hami do adong do Tuhan na lau mangurupi hami nang peleleng di bagasan aka usaha, aka perjalanan laho mencari pekerjaan. Akayana konami naso dapot rokap na Tuhan. Tuho mau pasat hami nasida asa homa na mga lehon rokap na biar midaho. Asa buy nasida mempersiapkan keluarga Kristen na biar midaho Tuhan di tonga-tonga bagas nasida. Akayana konami naso dilean dope aka silumilumem di aka keluargana. Nang pe aka keluarga naung leleng marumah tangga dang dilean dope aka lume-lume na Tuhan. Tutangamu mau pasat kami asa homa nama si kopi di keluarga nasida. Lehon ma di nasida silas ni roha marhiti aka suara bayi yang nabui na menghibur nasida di aka ari-ari nasida. Aka na tua-tua na di bagasan pergumulan mengadopi kenakalan ia nakon. Aka na tua-tua na mengadopi hajugulon ya kaya nakon Tuhan. Par gogoi sudi hami akan na tua-tua. Asalama marbisu kami mengadopi cara mendidik ya nakon di zaman nuaingon. Asa marhite-hite hapistara nasiako Tuhan. Gabe boy mahami menempatkan diri songona tua-tua sebagai pembimbing ni akaya nakon nami. Aka ibu rumah tangga pe leon dihami kesabaran yang lebih lagi. Lehon dihami hapistaran lau mengatur aka kebutuhan rumah tangga di bagasan nasa bulan.
Songoni manang di akka kepala rumah tangga. Pasu-pasu manasida lehon talenta kepemimpinan. Asa marhite kepala rumah tangga nagabe imam. Boi ma Tuhan, holong mi terbagi tu akka anggota keluarga. Akka nama balu Tuhan, nasida sebagai ayah, sebagai ibu. Homa Tuhan, nama pargogoi nasida. Leon ma pasu-pasum di nasida, imalas ni roha. Jala leon kecukupan dihami saluhutna di aka kebutuhan hidup nami, baik biaya kehidupan sehari-hari, baik biaya sekolah kaya nakon nami, baik biaya kontrakan rumah, baik manang HP Tuhan pasu-pasu mai lehon ma dihami kecukupan jala pasdo hujalo hami ditikina saat dibutuhkan. Songoni manang Tuhan aka ruasmu, nanau mga lehon aka pelean minggu perpuluhan, ucapan syukur, tambahi madan di nasida 1000 kali lipat, asa toktong manasida di bagasan, las ni roha, lau pasahatoni tuho Tuhan. Sesa jumolo dosa nang panglesion nami, di sisa nitiki nami sadario Tuhan. Upasat kami ngolu nami nang tuho, songoni nang ina nami sintua erida borusinaga na di bagasan berduka cita ala nunga di Joho ama suami ina namion sian tonga-tonga nasida. Naing masuk kami tu kebaktian minggu di ingana nasida pasu-pasu ma Tuhan asa kebaktian ni boi manogar-nogari nasida songoni manang di nanaing upataru Tuhan tu ingana parsatokinan pe asa mardalan do denggan acarai Tuhan. Upasat kami matuho Tuhan, ho manatok tong mangalinggomi, mangaramoti, dohot mamasu-masu kami. Di bagasan Kristus Yesus, jalo matang yang nami, asi maroham. Amin. Tapuji ma Tuhata, uhut ma tapasat peliata. Duk manesa dosai asa porsia di Yesus tutu dengan pambainmu disi bahen maau parhiteanmu pasu-pasu mabar mai
Ta endehon ayat tolu jongjong mahita saluhutna. Bulana dengan Tuhan suci, songon binaina Tuhan, ingot urupi luhut nagale, gabe parholong maho, bahen maahu parhitianmu, pasum mabar mai, ale Tuhaku patu pama, ban pasu tudongan sude. Tatangnya komapeleata martangi yang mahita. Ale de bata aman nami na di Banua Ginjang, odo haroroni salut si leon-leon adengkan dot nasa ulibasan na moliutus. Upasat hami masyan na nileho mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na husus si jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa para siya kami peleanon, patimbul hon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwa nami marhite-hite tondim, asalam hutan dami godang ni silaun lehomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi tondiro di pamataku, hosadohot gogoki rodi salut artaku, upasahat itu ho nasut satu kudo. Ale amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tungaun songo na di Banua Ginjang. Leon ma tuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de bata ma bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutondim. Atas nama pendeta, Parhalado, tim musik, tim multimedia HKBP Romangun, kami mengucapkan selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu. Di namamu lusa
tahun Yesus na burju tuk manes so dosai